fiefia ʻa māmani kotoa, kotoa, kuo lava ʻa e huhuʻi naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. ʻA ia kuo tā, ʻa ia kuo tā, ʻa e moʻui ʻa e faʻahinga naʻe tau ki he mate mo e malaʻia taʻengata. ʻĒmeni. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi he ʻaho pea mo hono faingamālie ke mau toe fanongoa ʻa hoʻo folofola. Ko e mōmeniti pea ko e taimi koula ʻe maʻa ʻemau moʻui, ha faingamālie ʻoku mau tangutu hifo ke fanongoa e folofola, pea fakaʻatā homau laumālie ke tukuange ki he folofola, ke Laumālie Māʻoniʻoni ke folofola pē heʻene folofola, ka mau tānaki mo ʻutungaki ʻemau ngaahi ngeʻesi ipu mahani, ke fonu ʻi he kelesi faifio pea mo e ʻofa ʻa e ʻAfiona, ko e ʻuhinga ko e pilikimi ʻoku mau fai mei taimi ke mau aʻusia ʻitāniti ʻa e ʻAfiona. Tāpuekina kinautolu kotoa pē meʻa mai ʻo pē, ki pehē ka ki he polokalama YouTube channel ʻa Ta ʻo pē mo koe Sīsū, tuku ke mau ʻinasi he folofola kuo ke teuteu, fai ʻaki ʻemau fononga mei taimi ki ʻitāniti. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole ai pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē, toutou aofaki atu pea mei heʻetau polokalama ako Tohi Tapu ʻa e Ta ʻo pē mo koe Sīsū, pea ʻoku tau tui, hangē ko e lotu ʻoku tau kamata, ʻoku tau fakafetaʻi, ʻoku tau fiefia he faingamālie ʻo e ʻaho, mōmeniti fakakoloa maʻu pē kia kitautolu, ko e ʻuhinga ko ha faingamālie ke tau fanongoa e folofola ʻa e ʻOtua. Talitali fiefia kimoutolu, mou meʻa mai mei ʻapi na, pe ngaahi ngāueʻanga, ʻa kimoutolu mei tōkanga, siʻi kau fefine mei he tauhi hotau ngaahi ʻapi, pehē ki fale hanga, ko ē ʻoku ke fanongo mai ha tapa, pe ʻoku ke fakaʻuli ha meʻalele, pe ʻoku ke fononga ʻi hala, kiʻi faingamālie ko eni ke fakaʻatā ho laumālie, fakaʻatā hotau laumālie, tukuange ki he folofola ke ne hanga ʻo akonekina kitautolu. ʻIkai ko e ʻuhinga pē ʻetau ako Tohi Tapu ke tokonia pē kau malanga, tokonia pē kitautolu ke tau ʻilo, ka ko e ʻuhinga e ako Tohi Tapu fungani ko eni, ke tau fanongo ki he moʻoni e folofola ke ne hanga ʻo ofongi hotau laumālie, fakahinohino kitautolu. Fakahinohino kitautolu pea tuku ke hoko ʻa e folofola ko e ama takiloa, ʻo lau ki ai e punake, ke ne huluhulu hotau vaʻa ʻi hala, ke tau aʻu ki tuʻa faʻitoka. Tuku ke folofola ke tau moʻui ʻaki, lau ki ai, fononga ki ai, pea tau aʻu ʻamanaki ki he moʻui taʻengata, pea mo e pale ʻamanaki ʻo e kalauni ʻo e moʻui taʻengata, ʻa e meʻa tēpū ʻo tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Lēsoni ʻoku toʻo mai ke tau fai mei ai ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, pe ko ʻetau vahevahe he ʻaho ni, toʻo ia pea mei he Fuakava Foʻou, pea mei he Kosipeli, hono hiki tohi ʻEvangelio ko Luke, vahe 14, pea ko e veesi ʻuluaki, hiki mei ai ki he veesi 7 ki he veesi 14. Luke vahe 14, veesi ʻuluaki, hiki mei ai ki he veesi 7, pea mo e veesi 14. Tau fakakaveinga e kiʻi ako Tohi Tapu he ʻaho ni ki he monūʻia ʻa e fai ʻofa kiate ia ʻoku siʻi hifo ʻiate kita. Monūʻia ʻa e fai ʻofa kiate ia ʻoku siʻi hifo kiate kita. Tau ʻosi ʻilo pē kitautolu, talu ʻetau fononga mai ʻi he Kosipeli hono hiki tohi ʻe Luke. Tau ʻilo pē ʻoku toe fakamamafa ʻa Luke, ko e Christology, pe ko e Kalisitolosia, ko e hā e fakamatala ʻa Luke fekauʻaki pea mo Sīsū. Ko Sīsū kia Luke, naʻa ne hāʻele mai ki māmani, ke fakaʻatā, ke fakaʻeveʻeva e kui, fakaʻā e kui, fakaʻeveʻeva e pipiki. Naʻa ne fakaʻatā kitautolu, haʻu ki he masiva pea mo e angahala. Fakatokangaʻi ko e talanoa, meʻa kotoa pē ʻoku feinga maʻu pē ʻa Luke ia, ke tohoaki pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke aʻu ki he māʻulalo taha ʻo e society. Ke aʻu ki he marginal people, pe ko e kakai ʻoku lōmekina, kakai ʻoku ʻikai ke fakatokangaʻi ia ʻi heʻetau nonofo he society. Tautefito ki he kau masiva, kau mahakiʻia, kau ai e kau uitou, ko e tamai mate, kau ai kinautolu ko e kau nofo he pilīsone, kau mahaki, ko e kakai ia he kuonga ko eni, naʻe ʻikai ke recognize kinautolu, naʻe fiemaʻu ʻe Luke ke ʻomai ʻa Sīsū. ʻOmai ʻa Sīsū ke aʻu ki ai, hangē ʻoku tau kave ki ai, naʻe palōfisai ki ai ʻa ʻAisea 60, ē? Haʻu ʻa Sīsū ki māmani, ko ʻene haʻu ke veteange ʻa e masiva, fakamalanga hake ʻa e lōmekina, ke tau ʻinasi he tāpuaki ʻo e moʻui taʻengata. Ko ʻeku fakatalanoa pē ke fakamanatu kia kitautolu ko e natula ia ʻo e Kosipeli hono hiki tohi ʻe Luke. Fakatokangaʻi he meʻa kotoa pē ia, pea Pau pē ke ne tohoaki ʻa Sīsū ke aʻu ki Lome kinaua pea mo e māʻulalo taha he society. Naʻa tau Luke 13 kapau te ke maʻu faingamālie, ʻoku ou talanoa atu tokoni fakamalanga kiate kitautolu, ki he kiʻi puipuituʻa ʻoku nofo loto ai ʻa e Luke vahe 14 ʻi he ʻaho ni. Fakatokangaʻi he Luke vahe 13 kapau te ke maʻu faingamālie ʻo lau e veesi 10, veesi 11, taimi ʻene malanga naʻe fai ʻe Sīsū he ʻaho Sāpate. Pea fai ai ʻene fakamoʻui mahaki e fefine ko ē naʻa ne moʻua he faʻahikehe ʻo 18 taʻu. Pea naʻe ʻita ai ʻa e pule, pe ko e taki, pe ko e faifekau pule ia ʻo e falelotu, naʻa ne mamahi. Ko e ʻuhinga he ʻoku hanga ʻe Sīsū tokua ʻo maumauʻi ʻa e lao e fekau, ʻa e lao ʻoku talanoa ia ʻEkisoto 20, ʻEkisoto 22, talanoa Teutalōnome vahe 5. ʻOku hanga ʻe Sīsū ʻo maumauʻi ia. Pea ne tala ki he kakai, ka mou ka faitoʻo, ka mou ka fai ha ngāue, ko e ʻaho ʻe ono ko e fai kotoa, ko e ʻaho hono fitu ʻoua te mou ō ʻo fai ha momoʻi ngāue ai. Pea talu leva e fononga pea fai ai e tali ʻa Sīsū, ʻe kau māʻoniʻoni loi. Kapau ko ena ʻoku mou fakahaofi ʻo hiki hoʻomou fanga monumanu, hoʻomou fanga fakatapu ʻe ʻasi, ko e ʻuhinga foki lahi hono paʻanga, ʻe ʻikai te nau fai nautolu ke mole. Te nau fai pē nautolu ia, pea nau toki haʻu nautolu ke taʻofi hono fakahaofi e laumālie e kakai, tautefito ki he laumālie ka ko e hako ʻo ʻĒpalahame. Ke fakatokangaʻi, ʻe taki mai talanoa ia pē mei ai mei he vahe 13 ia Luke vahe, aʻu mai eni ki he vahe 14, ʻoku kei fononga pē he foʻi ʻīsiu tatau. ʻA e feinga ʻa Sīsū ke mahino, ko e ʻaho Sāpate, ko e ʻaho ia e fakamoʻui, redeem, redemption. ʻAho ia e fakamoʻui, ʻaho ia ko e mohe, ko e mālōlō, ʻaho ia tau fakamanatu e fakamoʻui naʻe fai ʻe he ʻOtua, fakafou hono ʻAlo ʻia Sīsū Kalaisi. ʻAho ia naʻa ne toetuʻu ai, ʻaho naʻe fakahinohino ki maka, ʻaho ia ʻoku tau fakamoʻui ai ko e ʻuhinga ʻoku tau ʻilo fakapapau ngāue naʻe fai mai ʻe he ʻOtua, fakafou mai hono ʻAlo ʻia Sīsū Kalaisi. Taha meʻa ʻoku tau lava atu ke fai e ngaahi ngāue kehekehe, ngaahi manumanu, ʻe fakatokangaʻi Luke vahe 12, Luke vahe 13, fononga mai he fakatupu koloa, tala ʻe Sīsū fakatupu koloa ki langi. E koloa ia ʻoku ʻikai ke aʻu ki ai e kaihaʻa ia, pe ko e ane, pe ko e ngaahi nāunau e māmani ko eni. Ko e koloa ʻoku ʻikai ke nunu movete ia. Ko e koloa ʻoku hanga naʻa tau fakatātā, ko Sīsū ia e mataʻi koloa ko ia. Koloa fakalangi. Meʻa kotoa pē tokanga ki langi. Ne? Hoko mai eni e Sāpate, ʻoku tokanga pē ʻa e tangata ki he matelio, ʻe maʻu eni ki he ʻaho Sāpate, kei tokanga pē ki he kau Fālesi, e kau houʻeiki taulaʻeiki, ki he ngaahi nāunau, kae tukuange ʻa e koloa ʻo langi. Koloa ʻo langi ko e maʻu e moʻui. ʻA e fai e fakamoʻui ko eni naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi ki he siʻi fefine ko ē. Sai, tau hoko mai eni ki he Luke vahe 10 ʻoku fakatalanoa, meimei ko e tafe mai pē ia e foʻi talanoa, ʻoku kei fehangahangai pē ʻa Sīsū pea mo e kau taki lotu ko ē, kau houʻeiki taulaʻeiki ko ē, ʻi he ngaahi ʻīsiu e Sāpate, pea fai ai ʻe Sīsū e ngaahi talanoa fakatātā ko eni ʻamanaki ke tau hoko ki ai. Ko e foʻi puipuituʻa ia ʻo e talanoa e ʻaho ni. Ka ʻi he Luke vahe 14 pea ko e veesi ʻuluaki. Talamai, pea ko e Sāpate ʻe taha naʻa ne hū ki he fale ʻo ha tokotaha ʻo e houʻeiki Fālesi ke kai. Pea naʻe ʻi ai foki ʻa e houʻeiki ko ia ʻo lamasi ia. So ko e hanga ke tau fakatalanoa, ko e tafe mai pē eni ia mei he vahe 13. ʻOku kei nofo pē kau houʻeiki taulaʻeiki ke lamasi ʻa Sīsū. Pea ko e veesi ʻuluaki ko eni talamai, naʻe hū atu ʻa Sīsū ʻo ʻalu ki he fale ʻo e tokotaha ʻo e houʻeiki Fālesi. Fakatokangaʻi ange. Ke taʻeufi ko eni ʻa Sīsū. ʻIkai ke pehē atu ʻe Sīsū ko e fale eni, ko e houʻeiki taulaʻeiki, ko e kau faiako Tohi Tapu ē, ko e kau māʻolunga eni, ko e kau faifekau, matamata pē ko e pule, ko e kau taki lotu, mai hū atu ʻa Sīsū ʻo ʻalu atu ki ai. ʻIkai pē ke toe ufi ʻa e Mīsaia, ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻEiki ko Sīsū, ke fakamahino ki he kakai ko eni, ʻa e mahino ʻa kinautolu, ʻa e meʻa ko e lao, pea mo e meʻa hoko mai ʻa Sīsū ki māmani, ke ne fakakakato e lao ko eni naʻa nau kei nofo ai ʻi he Fuakava Motuʻa. Fakakakato ia hai? Fakakakato ia he sino, pea ko e taʻataʻa, mo e foaki naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi he funga e kolosi. Talamai ko e ʻaho Sāpate eni, hū atu ʻa Sīsū ki he ʻapi ko eni, ki he fale ko eni, houʻeiki Fālesi ko eni ke fai ʻenau maʻu meʻatokoni. Talamai ʻoku ʻi ai e kau houʻeiki taulaʻeiki ai. Ke kei hoko atu pē ʻenau lamasi ʻa Sīsū. Pea ko e ʻaho Sāpate, ko e ʻīsiu tatau pē naʻe hoko ʻi he vahe 13, toe ʻalu atu pē ʻa Sīsū ke fakamahino kiate kinautolu. Sai, te tau hiki ʻetau lau ʻatautolu ki he veesi 7, ki he veesi 14, ko e fakaʻamu ke hoko pē hoʻo lau he veesi 2 ki he veesi 6, ne? Veesi 2 ki he veesi 6, naʻe fai ʻe Sīsū ia e fehuʻi mahuʻinga ko eni. Pea mei ko e fehuʻi ia ko eni, pe ko ʻenau kiʻi veipā ko eni, naʻe tefito ai e veesi 7 ki he veesi 14. Ka ʻi he fakatalanoa ko ē kiate kitautolu ko e teu malanga, mo e kau akonaki ki ha teu ha fatongia, kuo pau pē ke kau ʻa e kiʻi veesi 2 ki he veesi 6, ke te hanga ʻo talanoaʻi, mo te hanga ʻo fakatalanoa fakapuipuituʻa ia heʻete malanga ko e ʻuhinga ke mahino lelei ʻa e ʻuhinga e talanoa fakatātā e veesi 7 ki he veesi 14. Sai, ko e veesi 2 leva veesi 6, pehē hono fakalea. Pea tā naʻe nofo fehangahangai mo ia ha tangata naʻe mahaki fatu. Manatuʻi ko e ʻapi eni ʻo e Fālesi, lolotonga ʻi ai pea mo e houʻeiki taulaʻeiki, pea ko e ʻaho Sāpate. Pea ko ʻenau hū atu ko eni veesi 2 talamai, naʻe ʻi ai e tangata naʻe mahaki fatu, pau pē naʻe ko e fokoutua ʻi hono sino, hūfanga he fakatapu. Veesi 3. Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē ki he kau tufunga lao. Kamata eni e veipā. Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē ki he kau tufunga lao mo e kau Fālesi, ʻOku ngofua koā ke faitoʻo ʻi he ʻaho Sāpate pe ʻikai? Manatuʻi, ko e toe fakamanatu mai eni ʻe Luke vahe 13 veesi 1. Hangē naʻe ʻi ai eni tau nofo fakau, hangē naʻe ʻi ai eni fakamatalili ʻa Sīsū. Ne fakamataliliʻi ʻa e kakai ko eni pē hangē ʻoku ne hanga fakatupu kinautolu ke nau ʻita pe ko e fakakaukau ʻe taha, hanga ʻe Sīsū ʻo feinga ke mahino ko e Sāpate, ko au ʻa e ʻEiki ʻo e Sāpate. Ko Sīsū Kalaisi ia. Ko au ʻa e ʻEiki ʻo e Sāpate. Pea te u fai, te liha pē ʻa Sīsū ke fai ʻene fakamoʻui mo ʻene fai, he ko ia ʻa e ʻEiki ʻo e Sāpate. Meʻa naʻe ʻikai ke mahino ia ki he kau Fālesi ko eni. Pea fehuʻi atu ʻa Sīsū. Mahino foki ʻoku nau tangutu, pea nau lauta, pea nau tākoto ke fai ʻa e keinanga ko eni, hanga mai kau houʻeiki taulaʻeiki, ko e ʻapi eni ʻo e Fālesi, fehuʻi atu ʻa Sīsū. ʻOku ngofua koā ke fai ʻa e fakamoʻui he ʻaho Sāpate? Obviously, naʻa nau ʻosi ʻilo lelei ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo fakafepakiʻi ʻa e lao, he hanga ʻe Sīsū ʻo talamai naʻe fai e fakamoʻui ʻe Sīsū ia ʻa e fefine taʻu 18 naʻe moʻua he faʻahikehe ʻi he vahe 13 ia ʻo Luke. Toe ʻeke atu pē eni ʻe Sīsū. Pea talamai veesi 4 leva. Veesi 4 talamai, pea nau felongoi. Felongoi. ʻA ia naʻe felongolongoi pē ʻoku nau lama foki, hā e meʻa ʻe hoko. ʻEke atu ʻe Sīsū, ʻoku fai ha fakamoʻui ʻi he ʻaho tapu? Mahino foki kia nautolu tapu foki ia, ke ʻoua ʻe fai ha meʻa, ka ʻoku ngofua ia kia kinautolu ke nau ō ʻo fakatau paʻanga, hiki ʻenau fanga manu, ngofua ke fai, ka ʻoku nau toki ō mai pē ki he meʻalotu, ke tala honau lahi, mo honau ngeia, nau fakataputapu, ngāueʻaki e ngaahi lao ʻa Mōsese, kumi ai e meʻa naʻe folofola ʻa Sīsū he vahe, kau māʻoniʻoni loi. Sai, ko e tau kiʻi nofo fuoloa he ngaahi veesi ko ē, ke fakamahino ko e foʻi context ia, ko e foʻi puipuituʻa ia. Ko e tefitoʻanga leva ia ʻo e veesi 7 ki he veesi 14, ʻa e fakamatala ʻo e talanoa ko ē, ʻo e fakamatala, talanoa fakatātā ko ē ʻa Sīsū. Sai, talamai veesi 4, pea nau felongoi pē, veesi 5, pea ne puke ʻa e tangata ʻo fakamoʻui ʻo ne ʻo tukuange ia. ʻO ne tali kiate kinautolu, Tau lau ko ha tokotaha ʻiate kimoutolu. Ko e lea folofola eni ʻa Sīsū ki he kau houʻeiki taulaʻeiki mo e kau Fālesi ʻi he loto fale ko eni, ʻenau ʻosi eni ʻoku ne ʻosi fakamoʻui e tangata. ʻOsi eni ʻoku ne ʻosi fai fakamoʻui e tangata ʻi he ʻaho tapu ia. Pea talaange leva ʻe Sīsū, Tau lau ʻiate kimoutolu, ko ha tokotaha ʻiate kimoutolu, pea kuo tō hono foha, pe ko haʻane pulu ki ha luo, ʻikai te ne hanga leva ʻo fusi hake neongo ko e ʻaho Sāpate? Seke fehuʻi naʻe fai ʻe Sīsū. Kapau ʻoku tō haʻo foha ki ha luo, pe tō haʻo monumanu, pe ha pulu, hūfanga he fakatapu, ʻikai te ke tuku pē ai ke tali ke ke toki haʻu he ʻaho tapu, he ʻaho ngofua? Te ke ʻalu hake ʻo fusi hake ki ʻolunga, he siʻi mālōlō. ʻOmai ke tau tauhi he fuʻu lao, pea mo e ka ʻoku tau sio atu ki he fiemaʻu moʻui. Pea pehē atu ʻe Sīsū, ʻe hā e meʻa te mou fai ki ai? Talamai, veesi 6, pea naʻe ʻikai te nau lava ke tali ʻa e meʻa ko ia. Hala. Fakatokangaʻi ange, tau toe veesi 1 ki he veesi 6, hū atu ʻa Sīsū, context ia, ki he loto fale ko eni ʻo e Fālesi, ʻi ai e houʻeiki taulaʻeiki, ʻaho Sāpate ni. Toe hanga ʻe Sīsū ʻo toe fakamahino kia kinautolu meʻa naʻe hoko he vahe 13, ke fakamahino, kuo pau ke fakamoʻui e Fānau Tama ʻa Tangata ia, ʻo tatau ai pē pe Mōnite, pe Sāpate, aʻu ki he ʻaho Sāpate, kuo pau ke fai ʻene fakamoʻui ʻana. He ko ʻene hoko mai ʻana ki māmani ke tau maʻu ʻa e moʻui, pea tau maʻu ʻo lahi ʻaupito. ʻIkai ke ngata ai, ko Sīsū haʻana e Sāpate. Ko ia ʻoʻona e Sāpate. Pea tatau hangē ʻoku ke meaʻi pea laveʻi, naʻe aʻu ki he ʻaho toe, naʻe toe tuʻu ʻa Sīsū he ʻaho Sāpate. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tau tauhi ai e Sāpate. Neongo e ngaahi fakafekiki, pea mo e ngaahi debate ʻoku fai he ngaahi ʻaho ni, pe ko fē ʻaho Sāpate, ʻalu ki ʻaho e uike, pe ko e ʻaho fakaʻosi, pe ko e ʻaho Sunday, pe ko e ʻīsiu kehe, ke tau talanoa tautolu ha meʻa kehe. Ko e meʻa ʻoku mahino ʻa tautolu he ʻaho ni, ko e ʻaho Sāpate, ko e Sāpate ia ʻo Sīsū Kalaisi. He ko Sīsū ia e ʻEiki ʻo e Sāpate. Pea ko e fakamatala e Sāpate, ʻoku ʻi ai e ʻaho ia te tau hoko ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e Sāpate ia. Te tau feohi mai mo e ʻOtua, pea te ne fai hotau fakamoʻui. Kapau te tau toe lau, ako ange mahino ʻa e talanoa ʻEkisoto 22, Teutalonome vahe 5, ʻa e fakamatala ʻo e Sāpate, ʻoku talanoa Sāpate ia ki he fakamoʻui, retention, redeem. Ē? Talanoa Teutalonome vahe 5, ko e ʻuhinga e fakamanatu e Sāpate, ke fakamanatu ʻa e fakamoʻui naʻe fai ʻe Sīsū, ʻe he ʻOtua kiate kimoutolu kakai ʻIsileli, hono taki mai kimoutolu mei he pōpula ki he nofo ʻIsipite. Redemption. ʻIkai ke mahino ia ki he kakai ko eni. ʻIkai ke, ʻa ia ko e veesi ʻuluaki ia ki he veesi 6, aʻu mo hono fakamoʻui, ʻeke atu ke hala ʻatā ke ʻi ai hanau tali. Hala ʻatā ke ʻi ai ha tali ʻa e kau houʻeiki taulaʻeiki, sai. Pea toki hoko leva e veesi 7 ki he veesi 14. ʻA ia ko e toki talanoa e ʻaho ni ko e context leva, ʻoku ne fai leva e talanoa fakatātā ko eni. Manatuʻi, ko e talanoa fakatātā ia ko eni, ko e tautefito kotoa pē ia ki he houʻeiki taulaʻeiki, kau Fālesi, mo ʻenau māʻoniʻoni loi ʻo te tauhi, ʻikai ke tauhi ʻaho Sāpate ke tapu, mo ʻenau fakamatala ke taʻofi ʻaki e fai fakamoʻui ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke tau hoko atu ki ai. Veesi 7. Pea ne hanga leva ʻo lea ʻaki ha fakatātā kiate kinautolu naʻe tala ki he kātoanga, ko ʻene vakai ʻoku nau fili ʻa e ngaahi nofo muʻa. Pea ne pehē kiate kinautolu, veesi 8 pea mo e veesi 9. ʻOku tala koe ʻe ha tokotaha ke haʻu ki ha kātoanga, ʻoua te ke tokoto ʻi ʻuluaki nofoʻa. Naʻa kuo tala e kātoanga ki ha tokotaha ʻoku māʻolunga ʻiate koe, veesi 9. Pea ʻi he faifai pea hū mai ʻa e matāpule ʻa ia ko ʻene kātoanga ʻoku mou fakatou ʻi ai, pea ne pehē kiate koe, tuku ʻa e potu ko ena ki he tokotaha ni, pea ke toki hanga ʻo hiki ki he potu kimui kuo ke mā. ʻAlu leva eni e talanoa ia ʻa Sīsū fakatalanoa, hangē ko e fakatalanoa ʻanenai. Talanoa pē eni ki he meʻa mo e ʻulungaanga, mo e faʻahinga māʻoniʻoni loi, naʻa ne fakamatala ia ʻi Luke vahe 13, tokangaʻi e lēvani ʻa e kau Fālesi, ʻa e ngaahi mālua loi mo e ngaahi meʻa naʻe fai he kau Fālesi. Ē? Pea ko e haʻu ko ē ʻa e ngaahi fakamatala ko eni, ko e fakamatala kotoa pē eni ia kiate kinautolu. Nofo hiva, mahino ko e audience, pe ko e kau fanongo malanga, pe ko kinautolu ko ē naʻe fale ʻo e Fālesi, tokolahi taha ko e kau houʻeiki taulaʻeiki. Matamata pē naʻe ʻi ai mo e kau maʻu lelei ai leva ʻe Sīsū kinautolu ki he fakahinohino. Sio ki he veesi 7. Lea fakatātā kiate kinautolu ʻe he ngaahi kātoanga, ʻoku ʻafioʻi foki ʻe Sīsū, ko e kau houʻeiki taulaʻeiki, ko e fai e kātoanga, ʻoku nau tolo ʻo nofo muʻa. Nau ō hake pē ke kumi, ʻa ia ko e nofo muʻa, ko e ʻuhinga ke kumi hano māʻolunga, kumi hano lakanga, ke mahino ko ia ʻoku ʻi ai hono mafai. ʻOku ʻi ai ʻetau ngaahi lea ʻi he Tonga, tau fie hā, ʻoku tau fakahā ko ē kitautolu ʻoku ʻi ai hotau langilangi. Ka ko e hanga eni fakahinohino ʻa Sīsū ki he taimi ʻoku fakaafe ai kitautolu. Ko e manatuʻi ko e tā ko eni, ko e against pē houʻeiki taulaʻeiki Siu. ʻA eni ʻoku nau fanongoa. Talaange ʻe Sīsū, ka ʻi ai leva ha fakaafe ʻe fai kiate kimoutolu, mou ō pē ʻo nofo pē ʻi mui, ʻoua ʻe faʻa ō ʻo nofo ʻi muʻa. Naʻa haʻu e tokotaha ko ē ʻoku ʻoʻona e kātoanga, mo ha taha ʻoku toe māʻolunga hake ʻia koe, pea siʻi iku tuku koe ki mui. Ko e fakamā atu, fakatapu. Ko e mā, ʻoku tau ʻomai pē ia kia tautolu Tonga, ʻomai pē ia ki heʻetau ngaahi fatongia, ʻomai pē ia ki heʻetau ngaahi kātoanga ʻoku tau fai. ʻE te kiʻi mole hake ʻo siʻi nofo ʻi muʻa, pea ʻomai e kau fakaafe ia pea toe siʻi tuku mai. Ko e tō, ko e meʻa ko e fakatō atu hoto loto. Tō hoto matakakai. ʻE siʻi fofonga mai ko e fakaʻofa. Ka ke, ko e nofo ko eni manatuʻi hangē ʻetau talanoa, ko e context ʻo e talanoa ai, ko e ʻuhinga pē eni ki he kau Fālesi, ʻoua ʻe faʻa ō ʻo muʻa. ʻOua ʻe tau faʻa ō kumi langilangi mo e feinga kumi, he aʻu e ʻaho ko ia, te siʻi mā hano ʻave kita ki mui. Ka te au ʻosi mahino lelei pē ʻa e kiʻi konga veesi, veesi 7 ki he veesi 9. Tau hoko atu. Veesi 10 pea mo e veesi 11. Ka ʻoka tala kātoanga kiate koe, ʻalu ʻo tokoto ʻi he potu ki mui. Koeʻuhi ʻoku hū mai ʻa e matāpule ʻoku ʻaʻana kātoanga pea ne pehē atu, Ngata, maumau hake ki muʻa, pea te ke toki fakaʻapaʻapaʻia ʻiate kinautolu kotoa pē ʻoku mou keinanga. Veesi 11, he ko ia ʻoku ne hākeakiʻi ia ʻe fakavaivaiʻi. Pea ko ia ʻoku ne fakavaivaiʻi ia ʻe hākeakiʻi. Lea, he lea fakapilitānia, For all those who exalt themselves will be humbled, and those who humble themselves will be exalted. That's from NIV versions fakapālangi, ē? Exalted will be humbled, and humble will be exalted. Ko kinautolu ko ē te nau hanga ʻo hākeakiʻi, ʻe fakavaivaiʻi kinautolu. Pea ko kinautolu ʻe fakavaivaiʻi, ʻe hākeakiʻi. Manatuʻi foki ka fuʻu faingataʻa foki eni ia ke tala atu ʻa e foʻi fekau ia mo e fakahinohino ko eni hanga ʻe fakanofonofo, ke hanga mai ʻa e houʻeiki taulaʻeiki Siu. Ē? Ko ʻenau moʻui ʻanautolu ʻoku mālō, moʻui pē ʻanautolu, ko nautolu pē ʻoku nau ʻilo e lao, ʻa ia ko ē naʻa nau toki fepaki ʻa e Sāpate. Ko nautolu pē ʻoku totonu ke nau nofo muʻa, ke ʻanautolu e fakaʻapaʻapaʻia. Nau ō mai pē nautolu ki he kātoanga, nau expect pē nautolu ke muʻa. Ē? Talamai ʻe Sīsū ʻikai. ʻAlu pē koe ki mui. Ē? ʻAlu pē koe ʻo nofo ʻi mui. He ʻe ʻi ai e ʻaho ia ko ia ai, ʻe toe mahaki langi makehe, ʻa e hoko mai e ʻEiki ʻo e kātoanga ʻo pehē mai ngata. Pea ʻaki maʻumaʻu ki muʻa. Pea te toki maʻu e fakaʻapaʻapaʻia ko ia, ko e ʻuhinga ko ʻete fakaʻakiʻaki mui. He ko ia ʻoku ne fakavaivaiʻi ia e hakeakiʻaki. Kae kehe, veesi 8 ki he veesi 11, tau fakatokangaʻi. Tau fakatokangaʻi. Hanga pē ʻe Sīsū ia, ko talanoa pē eni kia tautolu kau malanga. Nē? Hanga pē ʻe Sīsū ia fakatatau e talanoa ko eni ki heʻene moʻui. Naʻa ne hoko mai, haʻu pē ke siʻi nofo, haʻu pē ke ne toʻo e pēsona vai. Haʻu pē ke ne toʻo e konga taueli, talamai naʻe ʻikai ke haʻu ia ke hoko ia ko e seva, ke maʻu haʻane kau sevāniti. Nē? Ka ne haʻu pē ke ne hoko ko e sevāniti. Naʻa ne haʻu ke maʻu e moʻui ʻiate kitautolu. Haʻu ʻo fakahinohino, talamai, fakaʻakiʻaki mui. Fakatō ki lalo, humble yourself. Ē? Hoko mai ʻa Sīsū, naʻa ne tuku ʻa langi pea mo hono masa, ka ne hifo ki māmani, ʻai e teunga e angahala. Ko e ʻuhinga ke siʻi hakeakiʻi kitautolu faʻahinga tangata. ʻA kitautolu naʻe pau ki he mala, ka tau fakatau ki monū. Ko e ʻuhinga he naʻe hifo e tokotaha ia fakavaivaiʻi ia, kae hakeakiʻi kitautolu. Fakatokangaʻi e kiʻi talanoa, taimi ni ʻoku tau hanga pē ʻo faʻa apply eni heʻetau malanga, mo ʻetau ngaahi vahevahe, pakipaki, mo tau faʻa ʻomai pē eni ke ʻuhinga ke tau humility, pe ko ʻetau humble. Yes, of course, tonu pē ia ke ʻomai ʻo fakatonutonu ʻa kitautolu hangē ko ʻetau ngaahi kātoanga, ko ʻetau ngaahi fatongia, ʻalu pē kita maʻumaʻu pē, fakaloto fakatō ki lalo. Taimi ni faʻa ʻave pē kita fasi, faʻa ʻave kau mātuʻa faifekau, ʻo, vahe fakatēpile muʻa, mo e ngaahi, mātuʻa heʻikai ke tau hanga siʻi fakataleʻi ʻa e fakaafe pea mo e meʻa ʻoku loto ʻoku fai ki ai e fāmili ka ko e talanoa ko eni ko e talanoa fakaeloto. ʻUhinga ko hotau ngaahi laumālie ʻi loto. Ke tau ongoʻi ʻoku fakatō, tau ongoʻi ʻoku humble ourselves ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Humble ourselves ʻi he feohi pea mo e kakai. Ē, tau ō, ʻikai ke tau tala hotau poto, ʻikai ke tau tala. ʻA e meʻa ko eni naʻe fai ʻe he kau Fālesi. Ko e meʻa naʻe anga ange houʻeiki taulaʻeiki. Ka ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo akonekina kitautolu. Ke tau hangē pē tautolu ko Sīsū Kalaisi. Talanoa e punake, naʻa ne ʻutu vai mo keli, naʻa ne tauhi tamasiʻi, naʻa ne fakavaivaiʻi ia, naʻa ne nofo ke fai e fekau. Ko ʻene moʻui ia, ʻa e Mīsaia, ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, kapau kuo hifo e Mīsaia ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui, ʻo ʻalu ki he ʻaiʻanga kai ʻo e manu taupotu taha, ko hai ia kitaua? Ko hai ke tau toe kiʻi kumi haʻatau langilangi mo hangē, ʻoku talamai ʻe he ʻaposetolo, ʻilonga ha langilangi, ʻilonga hangē ia, ʻilonga haʻatau meʻa fai fakafou, langilangiʻia pē ʻEiki ai. He ko ʻetau hanga ʻo tuku hifo kitautolu ʻetau moʻui ki lalo, ʻo tatau pē he māmani, ʻe hakeakiʻi kitautolu. Ko ʻetau hanga ʻo tuku hifo ʻetau moʻui, ko e ʻuhinga pē ko e kosipeli mo e ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke hā pē tau tokanga tautolu pē hakeakiʻi, ō mai kakai ʻo fakamālōʻia, taimi ni foki tau kumi e faʻahinga angahala ʻoku te lava fakalea, mo e faʻahinga meʻa ʻoku afu ai ʻetau moʻui ko e favoritism, pe ko ʻetau kumi ke mālieʻia e kakai. Kumi ke favor e kakai, hanga e kakai ke saiʻia mai e kakai ia ki tau fekumi tautolu ki ai. Ē? Ka ʻoku ʻikai ke tau fekumi tautolu ia ke meʻa ʻoku hōifua mai ai e ʻEiki. ʻOku hāngai ʻo fofonga mai ʻetau fai e finangalo. Aʻu pē ki he taimi ia ki he moʻoni e folofola, ʻoku tau fakaʻeʻehi mei he moʻoni e folofola, telia naʻa ʻikai ke toe saiʻia mai e kakai ia kita. ʻIkai. Talamai ia, fakavaivaiʻi koe. Humble yourself, therefore you will be exalted in the day of judgment. He ʻoku ʻi ai e ʻaho ia ʻe fakamaau e māmani, ko e ʻaho ia ʻe hakeakiʻi ai kitautolu. Meʻa mahuʻinga ia, sai pē kapau hakeakiʻi, ʻau maha fakamālō ha ngāue, ka ʻoku ʻikai ke tau, ko e meʻa ʻoku lau ia. ʻA e hakeakiʻi ʻoku fai he māmani ko eni. Talamai ʻoku hā, ko e hakeakiʻi ʻoku tau ʻamanaki tautolu ki ai, ʻuhinga ʻa Sīsū he talanoa fakatātā, ko e ʻaho ʻe fakamaau, ʻaho ʻe fakamaau kitautolu, ʻe ʻave kitautolu ki he moʻui taʻengata, ʻe ui mai hotau hingoa mei he tohi ʻo e moʻui. ʻAho ʻoku tau look forward ki ai. Ko e exalted ia ʻoku tau ʻamanaki ki ai. Ē? Kae kehe ko e veesi 10 ia, veesi 7 ia ki he veesi 11. Ē? Pea toki aʻu mai ki he veesi 12 ki he veesi 14, mafuli leva e talanoa ia ʻa Sīsū ki he anga ʻo hoʻo fakaafe. Ko hai kakai te ke fakaafe ki haʻo kātoanga, ē? Meʻa lalahi ʻe ua. Veesi 7 ki he veesi 11, anga hoʻo ʻalu ʻo nofo ʻi ha kātoanga, mo e feituʻu ke ke nofo ki ai, humble, nofo pē ki mui, he fakalāngilangi hangē ko e fai ʻa Sīsū Kalaisi. Veesi 12 ki he veesi 14, talanoa ia, talanoa ia ki he kakai ʻoku ke fakaafe ki hoʻo kātoanga. Manatuʻi ko Luke eni, talanoa pē ʻa Luke ia, ʻomai ʻa Sīsū ki he masiva. Kae kehe, lau atu. Veesi 12 ki he veesi 14. Pea ne hanga ʻo lea foki kiate ia naʻa ne fai ʻa e kātoanga, ʻa ia ko e Fālesi ē. ʻOku ʻikai ke fai ha fuʻu pelekifasi pea tina, ʻoua naʻa tala ia ki ho ngaahi kaumeʻa, ʻumaʻā ho ngaahi tokoua, pe ko e ngaahi kāinga, pe ko e ngaahi kaungāʻapi ʻoku koloaʻia, naʻa nau toe tala kātoanga kiate koe ʻe kinautolu, pea ʻe fai ai ha totongi kiate koe. Veesi 13, ka ʻoku ʻikai ke fai ha kātoanga, tala ia ki he kau masiva, mamatea, ʻa e heke, ʻa e kui, pea te ke monūʻia, he ʻoku ʻikai haʻanau meʻa ke totongi ʻaki kiate koe, ka ʻe totongi kiate koe ʻi he toetuʻu ʻa e lotu moʻoni. Ko e veesi 14, pano ko e foʻi talanoa ia. ʻA ia hanga hake leva ʻa Sīsū ki he tokotaha ko ē naʻa ne fai e kātoanga, ʻa ia ko e Fālesi eni, ko e ʻaho Sāpate. Manatuʻi ko e Fālesi ia ko ʻene kau kātoanga, so, ko e kakai ko ē naʻe maʻu ʻi he loto fale Fālesi, ko e kau houʻeiki taulaʻeiki pē, ko e kau houʻeiki pē he Sanetalimi, kau māʻolunga he siasi, ko kinautolu pē. Hanga hake leva ʻa Sīsū ʻo ne talanoa leva ki he Fālesi, ʻe Fālesi, māʻolunga. Ka ke fai leva ha koe ha kātoanga, ʻoua te ke toe fakaafe ki hoʻo ngaahi kaumeʻa. Ko e ʻuhinga foki e ngaahi kaumeʻa, ko hoku kaungā faifekau, ko hoku kaungā taki, ko hoku kaungā palesiteni, ko hoku kaungā pule, ko e kau houʻeiki, ʻoua te ke toe fakaafe koe ki ai. Fakaafe koe pe ko e ngaahi tokoua, fakaafe koe ki ho kaungāʻapi, fakaafe koe ki he siʻi masiva, fakaafe koe ki he mamatea, ʻomai e heke pea mo e tuli, pea mo e siʻi kakai ʻoku lōmekina he sōsaieti. He ko e kakai ko ē taʻe te nau siʻi ʻeke totongi ʻe kinautolu. Ka ke meaʻi, ʻe tangata Fālesi, ko e kakai kotoa ko ē houʻeiki, ʻoku nau ʻi ho loto fale te nau ʻeke totongi kiate koe. Neongo ko ʻoku ke lau ko e ngaahi kaungāmeʻa ē, ka kuo pau ke nau ʻeke totongi kinautolu kia koe. Tatau ai pē, pe ko hoʻomo kaungāmeʻa fafale. Mo nofo feʻofoʻofani, tokua ko e kaungā pilikimi, ko e colleague, pe ko e kaungā lotu, ʻikai ʻe ʻeke totongi ʻiate koe. Ko e siʻi kui ia pea mo e masiva, mo e uitou, mo e tamai mate. ʻIkai siʻi haʻanau meʻa naʻa toe maʻu. Ko ʻenau meʻa pē naʻa toe fai ia, he ʻikai ke totongi ʻe kinautolu ia ha koloa kiate koe, ho fakaafe, ka ʻe toki totongi ia kiate koe ʻi he ʻaho ʻe toetuʻu ʻa e kau lotu moʻoni. ʻO hangē ko ena ʻetau talanoa ʻanenai. Ko e hākeakiʻi ia ko eni ʻoku tau ʻamanaki, ʻi heʻetau fakavaivaiʻi ʻetau moʻui ʻi māmani ko eni. Tau ʻamanaki tau toki ʻaho ʻe fakamaau. ʻAho ʻe hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ke fakamaau e māmani ko eni. ʻAho ia ʻoku hākeakiʻi ai kitautolu. ʻAho ia ʻe totongi ai mai kia kitautolu ʻa ʻetau fakaafe ʻaunofo. ʻEtau fakaafe ʻa e siʻi masiva mo e kakai ʻoku māʻulalo hifo. ʻA e uitou, siʻi kau uitou, ʻofa ʻaupito ʻa Sīsū he folofola, talanoa ki he kau fakamalanga taukapoʻi ʻa e uitou mo e tamai mate. Siʻi kakai ena, langa maʻu pē fatu ʻo Sīsū he ʻofa kiate kitautolu. Talamai tau fai e meʻa tatau ki ai. Fakaafe mai siʻi kakai ko ia. Pea ʻoku ou tui pē au ko e fakalotolahi pē kia kitautolu. Ko e ʻi ai nai ha taimi kuo tau fai haʻatau fakaafe he Sāpate, pe ko ʻetau fakaafe uike lotu, ʻo tau siʻi ō ʻo fakaafeʻi nai mai ha siʻa masiva, fakaafeʻi mai ha uitou. Pe ko e hangē nai ko e faingataʻa ʻo e hala fononga, ko e fakaafe, ʻa e fakaafe ʻetau ngaahi feilaulau ka nofo muʻa ha kau faifekau mo ha kau taki pea te ongo te fiefia. ʻIkai, talamai he folofola ko eni ia, ko e siʻi nofo meʻa fakaafe ʻo fungani taha, te fakaafe siʻa kakai lōmekina, siʻa kakai ʻoku ʻikai ke recognize he society. He ko e talanoa ko eni ʻoku ʻikai ke ʻuhinga pē ia ki he ngaahi matelie ʻo e māmani, ʻuhinga pē ia ki hotau loto, ʻetau ʻofa ki he uitou, tau ʻofa ki he siʻi kau tamai mate, ʻofa kiate kinautolu ʻi pilīsone. Tau ʻofa ʻi fale, ʻo tau ō ʻaʻahi kiate kinautolu, tau aʻu kiate kinautolu, fakamalanga hake siʻa moʻui. ʻOku ʻi ai fanga kiʻi fāmili, kiʻi fānau, kuo ʻalu atu e tamai ē, ʻalu atu, kae tuēnoa, ko e kiʻi kakai ia, fakaʻamu ʻe Sīsū ke tau ō fakaafe kiate kinautolu. ʻIkai ke nau toe ʻeke totongi kinautolu. He ko e totongi ia ko ia ia, ʻe toki fai ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi maʻau ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Toki fai ia he ʻaho ʻe hilifaki hotau kalauni. ʻE fai ia, ʻe totongi ia ko ia he ʻaho tohi ʻa hotau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui, pea fakamaau ʻa e māmani ko eni. ʻOku ou tui ʻoku mahino ko eni ʻosi ia ʻa e kiʻi talanoa nounou ʻo e ʻaho ko eni. Manatuʻi, context, ko e veipā eni ʻa Sīsū mo e houʻeiki taulaʻeiki Siu ʻi he loto fale. Ko nautolu ē ʻoku nau mamata, nau fofonga, kae hanga ʻe Sīsū ʻo fakanofonofo lelei kitautolu. ē, kinautolu. Veesi 1 ki he veesi 6 tā, ʻoku fai koā ha faitoʻo he ʻaho Sāpate, pea faitoʻo ʻe Sīsū ia siʻi tangata ko eni mahaki fatu. Pea talaange ki ai, pau ʻe tō haʻo foha pē pute ke tuku pē, talamai naʻa nau fakarongo kotoa. Pea fai ai ʻe Sīsū e foʻi talanoa ko ē. ʻUluaki, ko hoʻo fakaafe. Ko hoʻo ʻalu ʻo nofo ki ha ʻalu pē ʻo nofo ki mui, humble. Humility, ko ʻetau anga tuku hifo kitautolu ki lalo. He ko ʻetau tuku hifo kitautolu, ʻe hākeakiʻi kitautolu. Pea ko e kiʻi ʻuhinga ni hangē ʻetau fakatātā, hākeakiʻi ko e anga e mamata mo e sio ʻa e tangata, e meʻa ʻoku ala, ʻoku afu ai e māmani ko ē. Hākeakiʻi kitautolu fai, ʻe fai ʻi langi, fai he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻO tatau ai pē kapau ʻe tau kaeʻi kitautolu, ko e ʻuhinga ko ʻetau tuʻu he moʻoni, tau taukaveʻi e moʻoni e folofola, tatau kanga tatau ki ai. He ko e ʻaho, ka tau fakavaivaiʻi kitautolu. Ko e ʻuhinga pē ko e kosipeli, pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ʻe ʻi ai e ʻaho ia. Talamai ia, ʻe hākeakiʻi kitautolu he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai ko ʻetau fakaafe. Fai haʻatau ngaahi feilaulau, ʻio, tau ʻahiʻahi ki ai ʻetau ngaahi feilaulau. Ka ko e mahuʻinga e feilaulau ʻe foaki ʻetau moʻui ki he ʻOtua. Tau fakaafe, tau ʻikai ke tau ʻo tautolu ko e ʻuhinga ke kumi tuʻunga māʻolunga, talamai ʻoua te tau fili hotau lakanga. ʻOua te tau ō kumi e ngaahi tokua ko e mafai mo e māʻolunga he sōsaieti. Meʻa lelei, mātuʻaki ko e meʻa lelei pē. Ka ko e ʻuhinga pē ko e faʻahinga loto ʻoku tau maʻu, ʻe hanga ai he tēvolo ʻo ʻave kitautolu ke lahi ange ia ʻetau tokanga ki heʻetau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko e talanoa ʻo e ʻaho ni ia, ko e talanoa pē ʻa Sīsū ki ai. Siʻi ke fakapulipuli. Talanoa pē ʻa Sīsū ki he kau houʻeiki taulaʻeiki, mou hangē ko au, humble. Toʻo ʻa e pēsona mai, ʻikai ke maʻu sevāniti, kau sevāniti. Mou hangē ko, ʻikai ke ngata ai, ko mou hangē ko au, hangē ko au, ʻikai ke u ʻalu au ke kumikumi he fakaafe, he kakai māʻolunga, ko mou siʻi masiva pē. Ko e ngaahi tamani te siʻi totongi ʻe ia au. Te totongi mai he ʻEiki he ʻaho e fakamaau. Meʻa ʻoku tau tulituli ki ai. Pea ko e fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni kaungā Kalisitiane. Tau tulituli, tau hangē ko e fakatalanoa. ʻOua te tau afu he taʻau e māmani. Tau lea ko eni he ngaahi siasi fakakalisitiane. Hangē ʻoku tau moʻua he kumi ha meʻa ke tau ō faitā mo e kau māʻolunga. ʻO tau ō tēpile ha meʻa ʻoku tau lave, ko e favoritism. Ē? Tau ō ke lave, ke proud, pe ko e pride, pe ko e fakalāngilangi kitautolu ʻe he tangata. ʻIkai, humble ourselves. ʻO tuku hifo kitautolu ki lalo, ko e ʻuhinga pē ko e kosipeli ʻa e ʻEiki. ʻO kapau pē tau kaeʻi ʻe tau sai pē ia. ʻE ʻi ai e ʻaho ia, ʻe hākeakiʻi kitautolu. Fakaafe ʻau nofo. Haʻu atu ki he siʻi uitou, haʻu atu ki he siʻi tamai mate. Haʻu kia kinautolu masiva ʻi falemahaki, pilīsone, haʻu kia kinautolu. Fakaafeʻi kinautolu. Ko e ʻuhinga he ʻikai ke tau lava nautolu totongi, ʻe toki totongi he ʻaho ʻe fai ai e fakamaau ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ko fakatauange ki he ʻEiki, aʻu lelei ʻa ʻetau folofola he ʻaho ni, aʻu atu e lito mo e uho ko eni, talanoa pē ʻa Sīsū ia ki ai, ki heʻene moʻui, ʻa e moʻui ʻoku tukulolo, ʻa e moʻui ʻoku fakavaivaiʻi, ʻa e moʻui ʻoku fakaafe ʻau nofo. Pea talamai ke ne haʻu ki māmani, talamai, ʻikai ke u ʻalu au ke māʻoniʻoni. Kapau ke ʻosi māʻoniʻoni, fakafetaʻi ki he ʻEiki, kapau ke ʻosi māʻoniʻoni, teuteu koe ki langi, ko ʻeku ʻalu atu au ki he angahala. Ko ʻeku ʻalu atu au ki he masiva. Ko e haʻu ko taua ia. He ko ta māʻoniʻoni nai, ko e angahala pē ke tau he ʻafio. Ko ʻene haʻu kia kitaua pea ta fakafetaʻi ai. Ko e ʻuhinga ko ta haʻu ke fakamālanga hake tau he lōmekina kuo fai e angahala maʻa ʻetau moʻui. Pea ʻoku ou tui fakatauange, tau malangaʻi e folofola ko eni, humble, ke hoko ʻa e kuonga ko eni, hoko ʻa e kuonga ni kaungā Kalisitiane, ʻe tau hanga ʻo tukulolo fakavaivaiʻi kitautolu ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakavaivaiʻi ko e hā, tuʻu kāivi he moʻoni e folofola, lau e Tohi Tapu, nofo ki he ʻEiki. Fakaʻaongaʻi hoto faingamālie mo e taimi kotoa ke te fellowship mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tukulolo, fakaafe ʻau nofo, lotu maʻa kitautolu, aʻu ki ai. Tau te ʻamanaki leva ʻe toki totongi kita ʻi he ʻaho, talanoa ki ai ʻe Luke vahe 13 pea ko e vahe 14, pea ko e veesi 14, ʻe aʻu ʻe toki totongi kiate koe ʻi he toetuʻu ʻa e lotu moʻoni. Toetuʻu ʻa e lotu moʻoni. The resurrections of the righteous. ʻA ia ko e talanoa ia ki he ʻaho e fakamaau ʻa e māmani ko eni. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi ko e folofola, ʻa ia ko e meʻa ʻoku fonu kimautolu, ke mau hangē pē ko koe Sīsū, ʻo fēfē, humble, tukulolo kimautolu, mau hifo ko e sevāniti, ko e tamaioʻeiki, ko e kau kaunanga taʻeʻaonga pē kimautolu, mau fai pē meʻa taau ke mau fai. Ke serve others, serve e kakai kotoa pē, pea langilangiʻia ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ʻoku talamai ʻe he ʻAfiona, ko ʻemau fai kiate kinautolu ʻoku māʻulalo ni, ko ʻemau fai ʻe he ʻAfiona. Pea mau manako ke fakaafe ʻaunofo ʻa e siʻi kakai ʻoku lōmekina, he ko e fai ʻemau fai kiate kinautolu, ko ʻemau fai ki he ʻAfiona. Pea ʻikai ke mau maʻu ʻe mautolu ha totongi he māmani ko eni. Ko e totongi te mau maʻu ʻe mautolu ʻoku fai he ʻaho ʻe toetuʻu ai ʻa e lotu moʻoni. He ʻaho ʻe hoko mai ʻa e ʻAfiona ʻe fakamaau e māmani, ko e te mau maʻu homau pale ʻamalani, ko e kalauni ʻo e pokoʻui tangata. Ko e ʻuhinga pē ko ʻemau fakavaivaiʻi kimautolu ke hangē pē ko koe Sīsū. Tāpuekina kinautolu kotoa pē he ope, siʻi ngaahi fofongaʻi tamai, ngaahi fofongaʻi faʻē, siʻi kau uitou, siʻa tamai mate. Tāpuekina kinautolu ʻoku nau fanongo mai mei pilīsone na, mei falemahaki na, siʻa ngaahi fokoutua ʻi honau sino. Tāpuekina kau taki e fonua, siʻi kau taki lotu, fakamahino, humble, fakavaivaiʻi kimautolu. Ngaahi ngafa mo e ngaahi fatongia ʻoku fakakahoa kimautolu, ko e ngafa pē ke fakalāngilangiʻia ʻa e ʻOtua, kae ʻoua ʻe ʻalu ai homau loto, mau ʻatamai ʻo ngalo e ʻOtua ia. Fakafetaʻi, ʻo fongi kimautolu he folofola ko eni. Tāpuekina pea mo e feohiʻanga ako Tohi Tapu fakauike ko eni ke hokohoko atu ai pē ʻemau ako ki hoʻo folofola. ʻO fongi ʻaki ʻemau moʻui ke fakapapauʻi he ʻaho ni, mau fakatomala pea mau afe mei he kovi, tohi homau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Mau lotu ʻi he maʻu e huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.